Get your toy. The ball. Hindi yan slipper. Get the ball. Get your ball. Hindi yan ball. Rope yan. Get your ball. Hindi yan laro ni Papa. Hindi yan. Alam ko toy yan. Pero kunin mo yung ball. Yung bilog. Ayun o. Ayun o. Yung bola mong green. Get it. Get your toy. Bilis! Bilis! Get your ball. Get your toy. Get that ball. Get that ball. Get that ball. Bilis! Kunin mo yung ball mo. Kunin mo yung ball mo. Hindi yung ball. Ayun o, yung ball o. Ayun o. Bahala ka. Hindi tayo maglaro hanggat di mo kinukuha yung ball. Hindi yan toy. Lakad na. Go na. Get your toy. Get your toy. Huwag yan. Ipilit mo sa akin. Ayoko yan. Ayoko yan. Gusto ko yung bola. Kunin mo yung bola ang binili ko sa yung bago. Yan. Get the ball. Get the ball. Get your toy. Get your toy. Hindi yan. Ayoko yan. Kunin mo yung bola. Get the ball. Get the ball. Kukunin na yan. Get the ball. Ayun o. Ayun yung ball o. Ah, bahala ka. Ayan, balik mo yan doon. Bahala ka. Hindi kaya maglaro. Hindi ka sumusunod. Ayoko yan. Sabi ko bola. Bola ang kunin mo, bola. Katero, bubuksan naman yung bag ni Papa. Ano ba katero mo? Ito yung ball mo. Hindi nga. Ano yung ball mo? Hindi yung ball. Gusto ko yung ball. Yung bilog. Nilalaro natin sa Pampanga. Dili. Sa bahay ni Kuya. Dili. Ano mo? Hindi nga yung ball eh. Yan. Get the ball. Get that ball. Ayun o, ball o. Ayun o. Naturo ko sa'yo. Di ba ayun yung ball o? Ayun o, ball. Di ba ayan ang ball? O, ayan ang ball. Get the ball. Get the ball. Hindi, pasok. Kunin mo. Ayan ang ball. O, give me the ball. O, give me the ball. Give me the ball dito. O, give me the ball. O, give me the ball dito. Yan, give me the ball. Clutch. Give me the ball. Give me the ball. Give me the ball. Throw. Give me the ball. Give me the ball. Give me the ball. Give that ball. Give that ball. Catch.